Gísli, erlend fjárfesting skiptir miklu máli eða bara fjárfesting yfir höfuð í atvinnulífinu. Hvernig förum við að því að auka hana? Já, við gerum allavega ekki endalaust tal um stöðuleika að alatri heldur, þetta sem ég nefndi og Frosti tók undir, fyrir sjónleiki. Fjárfestar mega vita að þeir komast ekki upp með sína hegðun. En ég vildi bara aðeins svara þessu sko, og hrósa Steingrími J. fyrir strandiðan. Það er kannski eina sem hefur ekki verið stöðugt óréttlæti í kvótakerfinu. Og að öruleiti held ég nú að kjósundu sjóðni þreyttir á pólitískum stöðuleika Kristjáns Þórs og Samherja Valdsins. En við erum með uppskrift af því sem að landsbyggðarflokkurinn tekur fram sem markmið. Við erum með uppskrift af því hvernig á færa völdin heim í hérað. Þannig að þurfi ekki alltaf að senda þingmenn suður með bænaskrá og betlist af og byggjum peninga sem síðan er kallað kjördæmapott. Einfalt réttlæti og jafnræði í aðgengi að þjónustu og innviðum. Og mun það örfa fjárfestingar eða? Já, sko, það þarf umbætur, það þarf ekki endalega svona stöðuleika. Nei, við erum ekki tala um stöðuleika. Og eina því sem að við erum líka með uppskriftað í dögun, sem að Pírata leggja áherslu á, það er að virkja ljósleiðaranettið. Ég kom á Þórshöfnum daginn og þar er gamalt ljósleiðaranett sem er ekki búið að tengja. Ég held að sé 20 ára gamalt. Og síðan má ekki bara beina spjótum á ríkisvaldinu, þetta horfir líka til atvinnurekenda. Í Alcoa er mjög fín stefna útvistun. Í staðinn fyrir að vera að hafa öll störfin undir einum hatti, þá er helmingur starfana sem tengist fjarðaráli í litlum blómstrandi fyrirtækjum í héraði sem blómstra síðan á eigin forsendum. Þannig að þetta er líka spurning um atvinnulífið og ég held að atvinnulífið eigi líka að taka frumkvæði því, ekki síst útgerðamenn, að gera nú kjarasamning við þjóðina um arð af auðlindinni þannig að eigendur, stjórnendur, endurskoðendur og ekki síst starfsfólk þessara greinar, mikilvægu greinar, geti búið við allavega sátt og fyrirsjáanleika. Takk fyrir það.